Kita melihat sangat ramai pemimpin kita, kita dan semua anak-anak kita yang sudah luntur-lentur adabnya. Terutama dalam percakapan, terutama dalam perbualan. Apalagi pengaruh media masa yang akhirnya berjaya. Dinebatkan oleh orang-orang yang menciptanya kerana kami ingin menghilangkan sopan santun dalam bahasa maka datanglah bahasa whatsapp yang macam-macam datanglah bahasa sms yang macam-macam dibangun pula whatsapp sehingga kita tidak merasa penting untuk berjumpa kita sudah merasa selesai dengan bercakap tanpa berjumpa akhirnya bila tidak ada adab berjumpa ini tidak ada ke proses berjumpa maka adab pertemuan jadi hilang Adab bercakap dengan orang berumur dengan orang tak berumur kita kata orang dewasa dengan orang kanak-kanak jadi sama. Maka akhirnya anak tak tahu lagi apa namanya santun dalam bahasa. Anak tidak lagi tahu apa beradab duduk depan orang tua. Anak tidak lagi beradab dengan guru dan kita paling bimbang akhirnya adabnya tercabut dari jiwa. Sebab itu kita katakan sekali lagi cabaran besar Yang diangkat untuk Mahal Hijrah tahun ini Ialah Ummah Rabbani Maka kalau kita banyak menggunakan media sosial Hati-hati, jangan kerana tak nak panjang-panjang SMS kan kena pendek Betul? Maka kalau pendek tanpa hilang adab Tanpa hilang hormat Tanpa hilang kejiwaan untuk rasa baik Okay, nak sebut terima kasih tak ada dah TQ okay, TQ tu apa-apa TQ mana ada thank you TQ okay. jadi kalau kita nak guna terima kasih guna TK TK tu apa contoh kita kata tahu tapi anak-anak tak tahu atau yang kecil-kecil tak tahu contohnya maka mereka tidak akan tahu nak ucap terima kasih sebab dia jumpa TS atau TK ataupun T TQ sahaja ini contoh lunturnya adab ucapan ada adabnya tak ada terima kasih terima kasih terima kasih lambung tinggi-tinggi terima kasihnya sedangkan nilai adab terima kasih itu disebut secara santun secara lembut dan secara mesra sebab itu ayah nak terima kasih ke anak susah, anak nak terima kasih ke mak ke ayah payah kerana mak ayah sudah jarang berterima kasih secara beradab. Akhirnya anak ikut macam di sekolah. Selamat pagi cikgu. Terima kasih cikgu. Jadi semua anak-anak akan dapat nada itu kerana itu yang didengarnya dan dilakukannya setiap hari Maka tugas kita balik kepada kita katakan Apa yang kata Umar Rabbani ini Untuk membangun satu kekuatan Kalau kita kata kita hijrah kan Dah hijrah ke belum? Apa yang nak dihijrahkan? Kita dah lintas tarikh hijrah Tapi kita terlupa Apa yang aku hijrahkan untuk diri aku? Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak persoalkan balik atau nak tanyakan balik Sejauh mana kita menyemak Kalau kita kata kalau Nabi hijrah dari Mekah sampai Madinah Dari Madinah dia buat apa? Hasilnya apa? Prosesnya macam mana? Betul? Kalau Nabi dari Mekah ke Taif maka prosesnya begini Hasilnya begini Akhirnya pembaharuannya dibuat perubahannya begini Betul? Tapi kita jarang-jarang kita ingat barang hijrah je. Tapi tak ingat apa yang aku nak hijrahkan tahun ini. Apa yang aku nak angkat tahun ini. Kita perasan kalau hijrahnya berat badan je. Alamak, baju dah tak muat. Bajunya sempit, bajunya kecil. Tak ngaku juga gemuk. Disalahkan baju. Betul? Ya Allah, punyalah tanda menilai diri tak anda melihat ke dalam diri siapa kita okey jadi kalau kita katakan uh, uh rabbani ini kita nak mulakan dengan apa yang kita katakan hijrah dan apa yang kita katakan istiqomah walaupun kita dah dengar ceramah ini banyak kali cerita hijrah tapi mi tidak cerita pasal gua sur dan tidak cerita pasal apa-apa pun yang lari yang dalam gua dan sebagainya itu sudah kita anggap satu daripada yang sudah termaktub dalam otak kita betul yang harus dikonse masalah kita kita belajar ni bertahun-tahun dah tapi belum membawa hijrah berbahaya supaya ilmu ini menambah baik aku tapi kita menambah baik aku nak ke sana aku nak ke sana aku nak ke sana aku nak ke akhirat aku nak akhirat tapi senjatanya tak nampak akhiratnya prosesnya tak nampak akhiratnya percakapannya tak nampak akhiratnya matanya tak nampak akhiratnya sebab itu kalau nabi pesan kata apa nikmat terindah nikmat terindah yang Allah kurniakan pada kita disebabkan kita tak nampak kita tak perasan kita tak tengok maka kita tak rasa indahnya Okay. Ha, ini kita kata kalau hadis Imam Tirmizi kata apa? Ada tiga keindahan atau nikmat kebaikan yang terindah. Indah tu maknanya apa? Bukan saja baik tapi cantik tapi sangat berguna. Ya, itu tu indah kalau Allah kata. Kalau kita kata, "Hu, cantiklah walaupun tak memberi apa-apa." Sebab itu kita fight untuk cantik, betul? Pemutih Oh, segala apa Betul? Sebab nak apa? Nak cantik Ujungnya apa? Tak ada apa saja Allah wa akubar Setengah mati kita berusaha nak cantik Betul? Tapi kalau Allah kata indah benar ni indahnya itu membawa kita Bertambah dekat dengan Allah. Sebab itu syukur itu tidak hanya di bibir. Syukur itu pertama kamu akan lebih dekat dengan Allah. Apa tanda lebih dekat? Lebih banyak ibadahnya. Lebih banyak sedekahnya. Lebih banyak kebaikannya. Lebih sikit dosanya. Lebih tinggi nilai pahalanya. Ini yang kita kata syukur. Tapi kita tak syukur. Uh, Alhamdulillah. Syukur kan dah sampai dapat sampai masjid al falah syukur ini pun syukur tak ni syukur tak pakai <laughs> ya Allah SOP yang main-main -main. kena ambil temperature setengah mati berapa orang syukur kena ambil temperature siapa pernah ambil temperature sendiri hari-hari tak pernah tak tahu sehat ke tak betul tapi syukur ada SOP Kita tahu ya Allah 35.8 Oh sehat benar lah Orang 36 something something Betul tak? It mesin salah ke badan umi salah Wallah malam Tapi sekurang-kurangnya kita dapat baca Dan badan kita Betul? Ha, maka berapa orang yang syukur Terima kasih banyak ada tembak-tembak ni Tahu lah juga Betul? Berapa banyak apa yang Allah nak, nak, nak sampaikan dengan tutup ini? agak-agak pertama nak suruh aja pakai niqab betul supaya cantiknya tersembunyi untuk isteri untuk suami saja tapi kita tak pernah nilai ke situ Sebab kita kata Rabbaniyah itu tak jelas Rabbaniyah itu tak jelas Sebab itu kita kata orang yang nak dekat dengan Allah Pertama dia akan jumpa dapat hidayah Yang namanya hidayah Rabbaniah Rab, Hidayah yang mendorong dia untuk menjadi lebih dekat Lebih dekat, lebih dekat Lebih dekat maknanya lebih banyak ibadahnya lebih banyak zikirnya lebih banyak sedekahnya lebih banyak santunnya lebih banyak kebaikan-kebaikannya yang bertambah kita selalu saya dah biasa saya biasanya biasa tak kita cakap saya biasanya maknanya apa selalunya betul bertambah ke tak Itulah masalah Biasanya tidak akan bertambah Itulah biasa saya Biasanya saya solat duha Berapa rekaan? Dua rekaan Biasanya Dua tu je lah Sebab kita ni tenggelam dalam biasanya Bila nak jadi luar biasa Kamu umat terbaik Bukan kamu umat baik Tapi kita pergi apa? biasa Tajuk biasanya bukan berapa Biasanya Tidak akan berubah Sebab kita dah masuk biasanya Saya minta maaf lah kita ni Sebagai Memfokus me, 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 memang, memang akhlak Itu sebabnya kekuatan yang nak Kita minta banyak lah sebut fiqah tauhid dan sebagainya Walaupun kita gabung sekaligus Kita sekaligus Kerana kalau tak tergabung kita letih Okay, sebab itu kalau pakai ini saja Pertama Allah nak kata Tolong-tolonglah jaga lidah Jangan kotorkan lagi okay. Bertutup pun nak sembang juga Sebab itu kita rasa tak seronok pakai ini Sebab susah nak cakap Sebab kita rasa tak bercakap tu sengsara Sedangkan Nabi kata Kalau kamu tak ada apa nak cakap Diam kita setengah mati Diam dalam ni Betul atau tidak? Mata syukurnya ada tak? Tak ada Tak bersyukur nikmatnya tambah tak? Tak syukur nambah tak? Nikmatnya tambah tak? Dah minta ya Allah Tambah aku ini tambah itu Ya Rabbi Tapi prosesnya salah nah, Ini amali-amali Umi sampai fokus pada amali Ilmu yang saya dah dempat lori dah Al-Falah ni one of the Kita katakan pusat ilmu yang teraktif Okay? Tapi kita nak melihat karakter kita berubah tak dengan aktif. Okay? Jadi kalau kata kita tidak lagi mahu biasa tapi nak luar, luar biasa tapi tak diam, biasa je. Saya biasa pakai tudung macam ni, macam ni lah. Saya biasa makan macam ni, makan lah. Jadi kalau boleh kita dengan Allah tak nak biasa-biasa. Kalau saya doha dua, saya tak nak biasa. Saya tahun ini, saya nak jadi insan Rabbani ini Insan Rabbani yang menjadi tema Tahun baru tahun ini Saya nak jadi insan yang lebih dekat dengan Allah Kalau boleh saya nak dua, empat, enam, lapan Berapa-berapa yang ada Paling sikit lapan Tapi ada tak azam begitu Alah dua jadilah Sekurang-kurangnya Pahala Ibadah nak kurang Pahala nak banyak kan Minta maaf lah Umi ni kadang-kadang macam beliti Tapi itulah hakikat Itulah kekat yang nak kita bangun How do I upgrade myself? Tak ada siapa nak upgrade kita Tak ada orang puji kita tapi orang tenyih kita Okey je, betul? Kalau kita dibimbing dengan apa yang kita katakan Hidayah Rabbani, orang kutuk empat lori biasa Orang kutuk orang bagi pahala, betul tak? Kita dengar orang kutuk ha? Saya cakap sikit Elah, wah, marah macam kita hebat benar Siapa yang tak suka? Siapa yang suka kalau dia keji? Angkat tangan. Tak suka. Sedangkan dapat kejian itu apa? Pahala. Tapi maknanya tak ada pahala. <laughs> Sebab itu takut buat perubahan.